Wedwa ke sisi njengoba uthanda ukuqhaqha nje Mfana ngakhona uyenza kunini ulele yini? avunjelwe ke wena. Yo, hayi. Ndiyafa inkwethu mfondini. Yo. Ndiyacela. Yo. Udine? Sisi? Uyazibona kodwa uyehla nasemzimbeni ngokucinga wakho kakhulu? Ungayithethi loo nto sisi. Ave ndine-stress and ndifelile kule semester. Andikho right tu emoyeni wam shame. Andikho right. Hedine? Ingaziphathi kabi into asilinde zokubuza yena ni? Ushoba uLwandile wayenza lento? See, sisi, because I remember that day ndandibuya e-study. Kwakusekumnyama futhi. Ndathi xa ndimbamba lo mntu ndava ngathi nguLwandile and nevoice yakhe ayifana nekaLwandile. uLwandile wakufuna ngaphambili? Ya, akaze andifuna uLwandile. Akaze andifuna uLwandile. Kodwa ke makazi asinomphikela. Hayi, kodwa mina mntabhoti, I don't think umuntu ongazange akufune nje kwayena avela asuke nje like aku-rape, like I saw that ndiyamthethelela. But senditsho nje uba umuntu engazange nje wakufuna vela asuke aku-rape. Le nto iqheleke empini okanye bekufuna so afuna ukukhupha laa nto uba hayi lona kudala ndimfuna bla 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 uyabo. Kodwa sisasiye kuyingabaza le nto ndisho uba nguLwandile. Kutheni ngathi sayingabaza le nto ndisho uba nguLwandile. Hayi asingabazi xole ke ngingafuna ndiye ndetsho wasekuqaleni ndingakuphathi kabi. Hayi mina ngcono vesiyeke nje kwayile topic because nguLwandile ndisho futhi ngestory sami. Andingabazi akho nto ndizayitshintsha apha nguLwandile. Umuntu uyatshintsha sisi ekuhambeni kwexesha. Asoze wahlala engulaa mntu enguye mos. Ayisuka. Xolo yethu. Yazi baby ibuhlungu yazi lento yenzeke kuDinewo. Yo abafana. Ngihlungu nyani sithanda sami lento kodwa yazi ngicebisa ntoni mina masiphume kule nto ndaba zabantu zazisidingi mina. Hayibo baby it's not like ikhona umuntu osifayo and stuff. Yo, do you think wenzile lento? Savela. Beka ngapha ngiphinda nenye. Ndithe masiphume kule nto. Kutheni wanifundekela ngoLwandile? Yo, hayi baby uxolo. Yo kodwa ayifani naye man. uLwandile lento? Hayi ayifani na. Hayi ngoba ndiyalingwa apha. Imifanele bani ngokwestandu sami lento? Baby angisho ukuthi ifanele bani? Qobe ngithi ayifani noLwandile. Yo, ayisuka. Ngikholejwe. Khatsho ke tata, usithi birthday yakho inini so yaphi? Ayisuka. Uyakuthi mamele vele kungani uyanga sekuqaleni. Uyamfuna lo mfana? Hayibo baby ngayisho njani benjalo? Sekuseni sityana noLwandile kusemini kwandile. Ayisuka. Ke. Hayi, umuntu osanolaka nje emini. Hayi So Choma, how was the exams? Yo, ibinzima mnganami. Ngathi khange ndifunde nje. Wena uyive njani yakho? Hayi kaloku. Uyayazi nawe la module favorite yami. Uthi uyibethile? Uyayazi mos. Hayi ke sis. Zinjani girls? Uzibona zinjani wena? Hayi Chomi. Si right Lwandile ninjani nini? Ngimenzeni ngomngane wakho Wandile? Kutheni ungayibuzi komlando? Hayi tata, ayike sizidembe uqithe manje wena. Hayibo, isifebe nguwe lo, Cho bambi. Nxa. Hayibo, uduthi sizifebe nje sake salala nawe. Hayibo, Basuka kunqoshela usuku. Nje ngathi uzimfuna ngokukhuluma. Hey, ngolo siwe. Ngiyakuphendula ke. Nangcebo nami. Ayinona, uthi ndibona imali yakho efanele. Eyona nto ke sisomthatha apha kuMulwandi. Yebo xa befuna ukuyela kumuntu nengcebo nayo la. Oh, so eyona nto izohamba uchoma ngayo leyo. Mama lapha ke nona. Yabona mina ngiyashila. Aliphinde ndiyakho utye khona. Bazali ba. Nithuleleni mama notata. Why nithule kanje? Babe ngikhona ngabani kho kuyo yonke lento endikuyo ngoku namhlanje. Baba
Uyaphula njani sisi? Siyaphila. Ntongathi ulila nje. Andilili kodwa ke tami qha ndiphethwe ngamehlo nganami ubona nje ba ebovu kanje. Ngithanda ungaye esibhedlela umuntu ilifa. Sholi bazokunceda uyabona nje abomva ngoku. Hayi asa andiqonde Mount Elif bazi-right ezanesi mna ngathi ngcono kasento abankulu sisi nothe Mount Elif. Hayi wethu phofu kuyaxhomekeka imoto apha kuyo wetshaba. Ewe Mina yenzelanga loo nto apha. Unjani nje wena? Emotionally na physically nje like right. nganam andinoxoka. Ngathi ndiyandibabhetele ngoku. Eyi yazi masiba akho nto engagqithiyo akho nto engatshintshiyo nganam. Eyi Zonke ziyagqitha ngoku. Kodwa wena do you think like uyenze nyani le nto landela? hayi bo asa ufuna ungixelela uba yonke le ndlela ubuyihamba xa ngibhethe umxelela wona uyayazi mos uba andinode ndixoke ngomnye umntana ndingaxoka njani ngoLwandile ndive ndithi wenzile engenzanga. Hayi Nam anditsho qho uyamqonda nawe mona uLwandile. asa ungafuni ukundikhipha emoyeni ungafuni yabo xa ngaba nje udinga into yokuthetha asa uvele undiphumele futhi ndiphumele asa. Hawu xolo mnganami. Hayibo uzangixoxa ngoku. Hawu xolo kalotsho mjonga Phuma masiyeza. asa phuma. Yo, ngikhavule wethu. Yonke nam. Qonqo. Molweni ma. Molo sisi kunjani empilweni? Ndiyaphila ninjani nina? Siyaphila nam sithando sam. Anibusi mntaka banibukane nebhola nina. Abantu abanombane. Ibivulwe ngabantwana ndazili ngebhola mna. Ewe nto sisi ndisengale ndaba kaDineo. Ewe ndimamele. uDineo udlenguliwe kaloku. Ebuya esikolweni. Hayi. Yinto yantoni uthina ngayo? Think they about 2 weeks ago kodwa. Lento. Yho, yima ke ngoku akhona amanyathelo esenike nawathatha? Yiloo nto kaloku ndisiza apha sisi. Hayi kaloku sithando sam. Xa ngaba kurejwe umntu, into yokuqala ngamapolisa. Ukwenza uba amapolisa azokwazi ukumthatha amse esibhedlela. Yho. Uyayibona ke le nto yoba nolwazi oluncane into yasezilalini. Ndixoba mna yonke into eyenzeke ihlale emele izoqala apha kwachief. Wene, oyini na? Yima ke. Uthi yenzeke nini le nto 2 weeks ago? 2 weeks ago wayebuya study kulate uthi wayehamba nosleeve futhi ngaloo mini njengoba ibhala ama-exams. Okay. I think it's any late kodwa because into ye-rape kufuneka uyiripoti within 24 hours. Utsho uba nosinceda mane ekliniki? Mandingatsho. Nina velani nivuke ngomso ekliniki then mna ndizawuthi ke ndazise uchief. Iweza akekho right ituma noDineo uzoyivuma kwaleyo uba siye ekliniki kusasa. Akekho nimshelele kungokuba Indaba ye-rape kaloku. Akekho right mana mntana. Mandikushiye manzi ndomkoba la mntana akekho right. Ewe, sisi, Singathi ngangamshiyi kwayedwa. Yho, mandikukhaphe oyini. Ibuhlungu kaloku indaba ye-rape kaloku. Abantwana bethu Lwandile, Hayi sithando sam. into nekudibanisa noMinetlo. Njani ngoku? Ngosuyazi uba ndithanda wena mna. Andikubuzanga uba uthanda bani. Ndikubuza uba yinto nekuhlanganisa noMinetlo. Akho nto enziwayo phakathi kwam noMinentle. Pho, ufuna ntomi kwi-call history yakho? Waya sithi usamfuna? Uthi ndisamfuna? Kwikho i-history yam? Hayi bo. Andi-understand into ethetha noMinentle. Uthi ndisamfuna? Ya, nazo, faka loud. Ya, ndingamnceda nto. Eyiphi ngoku olifidayo? uDineo mna hayi bo sanondingcolisela igama. Hello? Wena sifebe nginsentombazana. Yima indlela yakho yokufuna ukubuyelana noLwandile leyo kanye wenza ntoni? Suthula ndiphendule mfondini nyani nabaya kiyo. Ngiyamsiza. Awucimana. Yazi ngaladeyo sile noDineo ndibabulisa into eqhumbile kodwa zange ndiyinayo wonto ndizithoba mhlawumbi baqondiswe zizinto zentombazana. Bengingazi uba bandiphekele nqile nje Engikusaza walifaza bangaqhubelanga ngomna besi ena nto endiyaziyo yazazi uba yikho ndiyenza abantu bedetha
Nkosikazi. Dad. Wafika sokhala kangaka mina. Bendikucinga ke. Hayi, nkosikazi. Kala madoda. Wa. Apho khona ujwaka kuyakwazi. Nene. Wasomlimela ujwaka wena. Indoda engakiqonde nje ithethe into eyiyo. Thetha phi ithethe pha. Awu. Inobunqaniwe. Nkosikazi ndomeka. Oyini miye nami? Ndomeka kakhulu. Hayi, kodwa ke khululeka. Hayi. Yemazi unkosikazi wakho. Awu. Awu. Yemazi unkosikazi wakho. Awu lakhetha kodwa. Awuboni ke nkosikazi. Awu, madoda. Tata Yabulela nkosikazi. Awu. Enkosi tata. Ndophule. Ngiqondile. Ubuzawuthi ufika. Uyifuna. Amile banda madoda. Kaloku umuntu uyamazi umyeni wakhe. Yo hayi bomile. Yo. Bakangena mhlawumbe apha eminyango. Awu. Hayi nkosikazi. Hayi. Nene. Udlamina ngame kancane. Ngeke ngiyakothule. Dlamini naye ngeke akwazi ukuphuzela kule. Ndingamxelela uba hayi bise yokugqibela Dlamini yomnyamezela. Awu. Nkosikazi abantwana bakho kodwa ubagqibele nini ubafone? Hayi tata ndibagqibela apha ezintsukwini ke tana. Ndibathi nemviwo zisahamba kakuhle. Awu. Kazi biphelo lami lona madoda lihamba kanjani? Kanga ukuthethe nalo. We. Yetata. Ndathi kuwehlukana nokuzikhathaza ngaba. Bayevana abaxa singekho. Awubazi wena. Baxabani ke xa sikhona. Afuna umqando. Bafuna umqando Kaloku okanye. yazi ba uyamthanda wena uzosoloko bheka. Tyhini madoda. Hayi kakade yima. Yazi ndibali. Bekufike usisi Nthabisenge. Ethi nantsini? Esithi kudlwengulwe uDineo. Lo muntu. uDineo. Udinga ngonkosikazi. Yo hayi tata imbi lanto. And ke ngoku udlwengulwa nje uvele estadi uvela kuyofunda umntwana. Yima nkosikazi yima. uDineo ayinguyelo ka return. Qobo lwakhe. Mayi bawo. Qobo lwakhe tata. Lamakhwenkwe seqale lomkhwa wawo. Yo. Wawudlwengula? Yo imbi. Imbi tata, imbi. Yinkosikazi. Izafuna ukulungiswa lento. Tata. Kungenjalo izawuqhubeleka. Abantwana bethu babonakala nawo behlongula. Khawundenzele lento. Khawundibizele usigebhuza apha phandle. Okay tata. Ndikwazi into bana ndimthuma apha emadodeni akwazi ukuza apha ekudleni. Ifuna ukulungiswa ngokukhawuleza. Tata, okay. Knock baby. Sithandwa sami. Ndafikelwa ngona namhlanje. Ngithanda ukubona ukuthi bufisa into namhlanje. Sithandwa sami, ufuna ukuyiva. Yabona namhlanje. Umuntu kulagadi kaloku. Yo, wena wonke. Wazimna kaloku. Ulivela wena bezimali. Hayi kunjani sithandwa sami? Yo, yazi ngixa ikhona into engikhathazayo. Ngithaxa ndiyakulodiniyo namhlanje. Yo, ungafuna ndaba uthi udlongolwe indlela le anduduhle ngayo. Yazi bimele ukuphusha ukunike noba ingalo. Phuma endabeni zabantu. Hello baby. Akho nto kunyobisayo. Kasuke bo. Lufo. Ngibulala lapha. Disikhathala nokukhathala. Hayibo baby uxolo wethu ukutheni wasewanje. Enye into ndiworried nangulandela imfaneli lento. Futhi yaza imfaneli nyani. Ifanele bani lento? Dad. Ifanele ba? Baby uxolo. Hayi man. Disikhathalele lapha ndifuna ulala. Khathele lapha. Uxolo. Hlukana na. Hayibo Lufo ndiya ngeke kanje sengiwazundi. Hey, dihlukana. Baby kanibambe ke at least. Ndiyabulela nkosikazi. Nyana yenza lento. Yenzele ngoluhlobo. Ndibizela amadoda alelali. Nomama balelali nentombi zalapha. Ukhona umba otshisibunzi ekufanele sikulungisile. Ndicela uleqa nyana leqa. Awuthoma khona. Hey. Ukuqeiza wena.
Ngibanga ndixesha. Past 7, makazi. Past 7. Yo, usile nje. US ke kwamna makazi akhange ndilale oko. Khandi kuthi kabuthongo oko ndicinga. Nawe ndinalento yokulala ukudlela ukucinga. Uyazi ucinga kakhulu udulantike. Kuyagulisa ukuthi ungalali. Makazi ndingathini because abantu sengathi bandongile okanye bayayazi lento yam. Sengathi bayandihleka. Ndazi ndithini. Ayikho ngaloo nto yasithini abantu ababhadlile. Soze bacinga lento ecingayo. Makazi, if bekuthiwa nguwe uzathini? Uzathini makazi? Hayi I'm not sure shampa benza uthini. Maybe mandithi benza ubona loo nto masenzekile. Yabo? And ke nawo chief. Intoni? Izolo. Makazi, Cebisa uba masikline. why you do this to me? Why? Uchifu? Intona ronke ndenzile kanti? Soze makazi, because moxelela ichifu bizokwaziwa yilali yonke lento. Bengingafuni uba yaziwe yilali yonke. Kaloku uchief andizoziceda uba abantu. Makazi, awukwazi afume. ukuyenza loo nto. Awukwazi because andifuni yaziwe lento. Awukwazi makazi. Kanti uchief akazusinceda masiyombuza. Masiyomdlulisela umyalezo ngale nto. Undihlambalazile makazi, undihlambalaze ugqibile. Asoze ndiphinde ndixelele imfihlo zam mna because undihlambalazile ngale ndlela. Abantu bazoyazi ngokule nto ndithini mna, bazondijonga njani. Ngathi kunzima kungoku uba like abantu bandithi abantu bandijonge. Kunzima ngoku abantu mna andazi ngaske ndingathi ndingangena emhlabeni undifihle because kunzima. Awukwazi nje. Sulile lusisi. Sulile. Awukwazi makazi. Kumele ndiphile thina. Awukathi kumele ndithini? Yini thina? Makazi. Xolo kaloku sisi. Dineo? Uxolo nini? Uxolo bengazimiselanga uba ndizokulimaza kaloku. Hello. Njani sa? Ngicela sibonane isejele. Andinokwazi ukuza namhlanje nxa utata ukhona. Uyaphi? Ndiyegoli. Hayi bolwandile unokwazi. Qonda phofu uba ubuye eGoli. Uzuthi uyenzile manyani le nto. Njani Sam? Andinokwazi bahlale apha. Abantu uzithi bazoba nengcinga ezinjani ngam. Bazothetha. Futhi khame mfundi ndiyeza ngoku. Ndizoza. Funa sikhwele. Okay. Bizo niyacelwa kwenkosi. Nonke nilali niyacelwa imbizo. Unomba othi sibunzi. Imbizo. Ewe mama, kule veki. Imbizo. Etha imbizo kuthiwa ingalomntu nangejulwe inkosi kumele kutshisa iwozi unomba lo hlobo loya apha elalini. Benimnandi ne? So boy ne? Ndifunele umntanazi. Le. Wena
Hayi silunjani? Ndiyaphila nami. Ngicela uphuthuma apha endlini yazi? Nini ndiyacela uphuthuma kodwa ufike ngoku. Okay, sharp ke nini. Yena mani Macala. Ngise. Yazi ngendaba endiyibambayo apha emoyeni mani. Ndikuthiwa ngathi kunembizo apha. Nanobuza uvile na wena apha Wednesday. Timvile mani mntu ebekhwaza mani izolo. Xa ndiya-understand imbizo yantoni le? Ya, ngisibamba story. Ngathi le nto yalo mntana nto mayigama nayo mani. Dineo. Ya, ngathi kuzothethwa le nto yakhe apha. Mntu afile emanyaleni madoda. Hawu, chaza ukuthini apho ndingothi njalo. Kaloku lo mntwana mfowam utsholayo nayo yonke le nto. Uthi ndim omenze yonke le nto. Hawo, suthi umhlola fondini. Phola angaka. Ndinguwe mina ngenicanda amathafa kungoku. Bheke egoli. Hey, akho Lwandile uzohamba la. Lwandile. Uyazi phofu uba ukuhamba kwakho uzovele kuthi uyenzile nyani le nto. Akho wena uhambayo ke la. Efondini, ekubhanqa lo mntana Hey, zabantu. khawuthule wena. Angithethwa nawe. Khawuthule. Kona ungenaphi? Sukwata kaloku baby. Futhi khawuphume emfondini sinikeze ispace ngifuna uthetha nomuntu wami. Hey, vuma yonke le nto fondini. Ngokuspace nyani ngiyithethe naye. Suka. Babela. Tambo zama. Wena uzambophisa la. Schon mein Cabrio ausfallen. Chomi ukhona? Chom ndikhona. Hayibo Chomi. Walala kangaka kutheni? No, Chom, I'm not feeling well. Why ngathi ubukhala lapho? Yes, Chom, there's a lot of happening about me. Ndinecebo mna Chomi. Why singave siye emntwini azokunceda ngecounseling okanye siye emapoliseni ke? Chom, do you think amapolisa angasinceda? Angasinceda Chomi. Ukuba kuve kuphele nje yonke lento kufunyanwa unobangela wayo yonke lento. What about siye ngomso ke? Hayi kaloku Chomi ngeke sikwazi ukuya ngomso siyabhala. Ingoba nami ndiyafuna uba siye emapoliseni. Ndifuna ibolele ejelele njengoLwandile. Asisoze andihlukumeze kangaka. Chomi masiyeke noba kuLwesithathu ke because ngomso siyabhala. Kulungile. Okay ke Chomi zokubona ne ndisawufundi azalo uba siyabhala kusasa. Okay, Chom. Eager fire. Khona engayiqondiyo ngale case kaDineo. Thetha Chomi ndimamele. Uyazi qho xa nginathetha noluvo ngale nto ever since ngeba kuthi ubandanyekile kule nto. Hayi mntaka ungangxami kanti uganini wam. Don't ever think into yobana uluvo yabangabhakanyeka kule nto kaDineo. Yazi andicingi Chomi kodwa kona angathi ikhona into khona. Ha, Into enokwenza ucinge njalo. enqanam ndithi qho uba ngaba ndingendathi ndithetha noluvo ngale nto kaDineo, hayi sisi kuselele undibetha. Oh ya, ndatsho ndakhumbula. Kaloku uDineo ngulowo ebachomela abanye abantwana. Ever since yena ehlala eGoli. Ezixela into yobana ngonolanda. He, yazi yenza sense ke ngolaa nto because ndikhumbula kaloku uluvo umntakabawo emfuna hayi lo Dineo. Hayi, emfuna apha edethi yena uDineo soze ajole noluvo ngoba uliphara. Hayi, uyayazi uba wathini uluvo? He, wathi nje uluvo wandiyo zambamba. Ngathula mhlobo wam. Inyani izavela ngenye imini. Ya, Chomi, athi ndihambe kodwa ke hayi kanam. Mntase, unjani umngane wakho nje? She's coping. Uyacinga yena Shane. Wesiba oke bekwadileke namhlanje. Kaloku umakazi wakhe uyayiripota le case kwaNkosi. Yo, usoba wayasike ngoku. Indaba zakhe xa ziwaziwa nayilali. Hayi uzovela afa umnganami ke ngoku. Obvious kaloku uhlele ezobizwa kuthiwa makazochaza lo nto into yobana benjani. Wesi ndibuhlungu uLwandile lo zokuthi into engakhange ayenze. Iwe yasilanga ngokuthiwa ngulufa niyikhuphe kule nto. Antsango. Nithi uluvo utheni?
Uluvo betheni nango. Hayi guys anonenza isibhanqa kaloko. Wesobe ndine ndiphathele umgosi. Kodwa ke ife segogozelani kulungile. Hayi wena mimi mntaka ma benditsho nje into endenze yona uluvo. Yondenza ndimzwane inhliziyo yami yonke. Wenze into kanti. Yakhumbula ngona ndihamba ndikhwaza ngolesithathu ndithi imbizo. Ndandimdlalisa ngoba bekuziba yantoni. Wayangikhuphela imela emveni koko waqhubeka athi bendlalisa. Uyangicaphukisa ke uluvo. Usile yazi hayi suka. Yo andadana. Iweso bendimxabise kanjani ke uluvo. Kodwa ke lento bendiva namhlanje hayi vele yafana naye ke ngoku. Uveni wena. Wathi nduluvo wandiyo zambanga. Yabo. Inyani izavela. Ngitheni ko bengajoba ndikhuphula nsambini wami uluvo. Mawona njani sisi? Mlenzi. Unjani? Ndiyaphila njani sisi? Ndiyaphila khonto ndiyabele kudineyo. Okay ke no. Mawona ne sisi? Unjani sana la? Ndiyaphila kunjani na? Ndiyaphila namakhonto. Ndithi mandizokujonga sana lamba unjani, uziva njani? Hey ma, ndingcono kakhulu namhlanje. Kungcono ke sana lam kungcono. Police station yanini? Ndiza ngomso mama. Okay. Hey, mamela ke neusisi ne. Ndifuna xa usiya pha. Wenze sure ngestory sakho. Uyandiva ke sisi? Ungathethi pha, uthethe pha. Ubuxoki abufuneki pha. Otherwise kwafumanise kuba uyaxoka. Ungobanjiwe wena. Hey mama, what do you mean bandiyaxoka? What do you mean? Hayi, ungakulinga undivulele impumlo mna. Undimisela injwabi, ndimdala ndingangoba ndingaka. Ndiyayazi into endithetha ngayo. Chintizi. Hayibo. Oh, Nkosi sithanda, Nkosi. Nkosi. Hey, mamela sisi ne? Mamela sisi. Ndenze into bana ingakuphathi kakubi lento. Phayana kaloku sithandwa sami. Uba ngaba uye namhlanje wathethe enye into, ngakusa wathethe enye into, iba yingxaki emapoliseni. Yilento ke ngoku kufuneka into bana wenze shoba lo muntu othi ukurapile nguye kanye. Ngoba phayana uyofumana siba kuthiwe kufuna evidence, kufuna yonke lonto esibhedlela kuthiwe kuthe. Ya ke lethunani. Ya ke. Ayimnyeke sisazi samkwatisa lento nawe. Hayi, ayinakwakwata lento. Yabona lo mntana lo. Yabona lo kuthiwa nguDinewo. Unechiki lo mntana. Akahlonipha abantu abadala, akakwazi uthetha nabantu abadala unje. Lo mntana. Sisimanzi ukwenzama uthetha naye ingathi iyamkhathaza lento. Sokwenzama uthetha naye. Ya. Hayi inzima. Mandiphunge apha ke sana lam uzondikhupha. Kwezi zinja ndiyazoyika kaloku mna izinja zalapha kokwe. Awunazo kaloku wena. Ikazi inkosi zamenza ntoni lo muntu owenze lento? Kona ukuba uDinewo uya emapoliseni eyo reporter basenakubopha ulwandile. Kodwa ndiqondi. Ndiqondi. Amapolisa kana evidence ephelele nje yokubopha ulwandile. Angifumane evidence abantu. Baby, evidence. Samsam, hayi man, evidence etheni? Akwazi ukuthi Evidence lokho bawusho evidence yantoni leyo lo. hayi man, Samsam. Izinto endizicingayo njengoba ngithile. Ngiyangithithela. Sampola man. Ngixolela man, akho ndiqhubekayo. Yiko lapha. Kukhona into onifihlelayo. Ngilapha lo Samsam. Khona ndifihlayo. Ngixolela ngezinto balempilo yami. Izinto ezininzi. Izinto ezichaphazelayo. Thanda something khona apha ngesidlaphanda yakho. Into ekutyayo kumele uzaqale sithethe Kasha lafika isithando. Kasha lafika khona wena. Yetsho. Xa ngaba ngathi amapolisa afuna i-evidence yoba ngulwandile owakudlulayo sizothi relax John. Mna ndinayo evidence uba ngulwandile lowandlulayo. Ndinayo evidence John. Okay, xa usitsho ke, hayi.
Yumntase akandiqhela uDineo uzikhuphile kum. Hey, ubesti wonke bendizathini kaloku bendimnceda njengamngani bendingazi into yobana uzondiqhela futhi yazi into kuzafuneka nditsho kuSam afune aphande evidence yoba nguLwandile nyhani owenze le nto. Yazi nama ndingayiva ncamela uba uLwandile ubotshiwe okanye yazi into mngani mavele afonelwe nguwe uSam cause andifuni ube ngathi ndibetray uDineo. Yane, let me call her. Hello Tom. Sure. Ukufona kwami ke ungacinga into yobana khona into esandidibanisa noLwandile. Kahle kahle ufuna ukuthini? Kodwa le imehleleyo andiyiva ncam shame ngoba ndiyamazi uLwandile ukuba ngumuntu onjani. Ebengasoze ayenze tu le nto. Okay ke Chomi, khawuhambe emapoliseni uyofuna i-evidence yento yobana uLwandile uyenzile le nto. Okay ke. If you don't mind, ndicela undikhaphe esepolice station. Yo, okay Chomi, ngizabona but I don't promise you. Okay, sharp. Okay, sure. No Chomi, somkhapha makazele yena. Kaloku andifuni isifake nathi le nto. Okay. Hayi ke sisi, njengoba ndandizile ekuqaleni ndizobika ngesimo sikaDineo, ndibuyile ke ubanjwe uLwandile. Hayi uLwandile nguye urape uDineo. Molweni nkosikazi. Hayi molweni tata. Kwenzekeni ngubani lo banjiwayo? uLwandile tata. uLwandile tata ngamagebasha phezantsi. nguye umenzi wobubi? Tata kuthe kanti uDineo uyamazi umenzi wobubi. Yini madoda? Khawundi pistol apha nkosikazi. Ke ndichophe. Yabona abafana tata basiphilisa kabi kodwa ekuhlaleni. Basiphilisa kakubi baba. Yo, yeni nani? Hayi tata. Uyakhumula into sesancokola ngayo phezolo. Yo. Yima ke tata. Njengoba ke ngoku bese ibiziwe imbizo izawuthini into yayo? Hayi nkosikazi. Imbizo ayihluphi, sizawuqhubeka nayo. Sizawuqhubeka nayo imbizo. Kuyawufuneka into kokubana iqhubeke ibe khona imbizo. Ukwenzela kaloku into kokubana sithethe nabahlali. Bayazi yonke lento. Bangayive sithubeni. Nokuthi ke babe bafundiseke into kokuba lomba lomkhwa asifani nawo thina apha ekuhlaleni. Injalo nkosikazi. Yo. Hayi izoqhubeka ngotata ngoseyibanjiwe umuntu owenze le nto ngoba seyibanjiwe kaloku usejele uLwandile. Hayi kaloku nkosikazi ntombi. Into eyenzekayo nansi. Apha ngoku asisazuthetha ngokuba sithetha noLwandile. uLwandile uzawubhekana nesigwebo sakhe kumantshi. Thina sizama ukuqondisana ezigwegwe apha singabahlali. Injalo. Iyavakala tata. Sesilungisele into kokubana ke naba bafana bakhoyo. Bangaphindi bawenze lo mkhuba. Azisemandi izindaba zanazo. Ekugqibeleni. Uyabona uDineo ukhululeke emphefumulweni njengoba nje la mfana ukhululeke yahamba ngokuyazama uba right kwayena. Unkosikazi kanene uyise wale uNkwekwe ekuthiwa ibanjiwe. Wayengubani na? Hayi kaloku mamela ngoba ndiyamazi uyise. Ndiyamkhumbula kancinci nje igama lakhe lizibundi lahleka. Ngabe yintoni samke? Ubucimba ke ndizazipress charges I ke sisi andizipressa tu. No, relax. Andizanga. But if uLwandile uyenzile nyani le nto, besacela nje undikhombise evidence yokuba uyenzile. Angeke ndikunike i-evidence samke, angeke. Okay. Kahle. Yintoni wena wambona enxibe ntoni uLwandile okanye yintoni uyaziyo evidence? Samke, it's a gun. Kodwa nathi leyo into endiyaziyo ngoLwandile ayifani nayo le nto and isibhama kanazo. And soze nje afane nje avele nje adwengule nje umuntu esithubeni.
Ke ngoku Chomi, uthini ke nakhe? Okay. Fine. Udibane ecourt. Yaziba ubushilo kakade. Yes, izahlangana ecourt Chomi. Kodwa umuntu engisho ngayo. Ulwandile ngeke ayenze. Ngeke yaphi ukugqibela. Andifonele uminenhle. Hi Sam. This seems like I'm saying this is a lie. Oh. Endle. Lweni luthi uncedo lwakho. Imana le nto. Ndithethile noDinewo. Uthi ubufakazi nabo. Ubufakazi bakhe yigani nemela and umlume nasamqolo. Yo, ayike ngoku. Ulwa kodwa kanaso nje isibhamu. Futhi zange waphatha sithathu. UDinewo lamelezeke nobufakazi bakhe simkhapha police station. Hello guys. Hey, John. Njani? Saphela njani? Okay. Funeka mesiyama siya police station sami noDinewo. John, madame ndiyotshintsha kuqala before sihambeni. Okay, sure. Hayibo ehle, uyaphi na Chomi? Waxina? Ndiya police station Chomi. Kaloku uNeo ufumene ubufakazi ngosifuna sewuveza pha police station because ulwa yena akanaso isibhamu. Hayibo, indaba ezingaka uzithatha phi namnganam? Qala nini wena uba umhlobo kaSam? Chomi ayikho ngami lento kanye ngoSam, ingolwa. Nomngani, awuhalele ngondikhapha mnganam? Hayi mngani sondikhapha. Uhamba nabani? Ndihamba noNeo noSam. Hayi, khona ukushaya amanzi apha. Something is fishy. Uthi ndiye kuvuya. Leo. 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 Njani guys? Hayibo luvo lonto ufuna uyithatha ungayithatha ngaphambi kwabo. Asindele, ntona nesikwagolaza. Yini manje sathatha nje kancane ngiyeke manje. Hola ntona. Hayibo luvo qosha kwesibhamu ke. Akuthek. Guys, ke ngoku sizathi Let's masijikene kule soya. Ona ngubani uyaze njani luvu basisiya eMount Leaf ngosicela izinto uyive ngabani Xolani guys ndimcele wasa uyayibona lento yakhe ungawazi ukuvala mlomo uyayibona minethe uyayibona guys kulate ngoku minethe kulate sofika esithini ngoku hlala zobantu luvu masihambeni Andinibulele enkundla zesiphundo ngokuba khona kwenu apha enkundleni kaba omkhulu. Umba esingawo nje namhlanje ayikho mininzi mnye kuphela. Kulo sasithetha ngawo kwiveke ephelile. Wawudlwengulwa kwabomama namantombazana. Abantwana abancinci. Kodwa ke namhlanje ndifuna into obana siphume nesisombululo apha kule nkundla. Into obana umuntu owenza ngolihlobo kufanele uba makayibe uthwani. Zawunikela kodata ke into obana banayo into abafuna ukuyithetha. Ndicela ukubuza nkundla uba lo muntu okuthethwa ngayo omoshileyo ngabe uphi na njengangoku masimbone ake ndisithele ndicela ukwazi ke ngokuba xa kufanele uba makabe uyagwetywa angagwetywa luphi uhlobo kuba ufanele kugwetywe imbi le nto ayenzileyo imbi kakhulu Kondla kuye ke lo umenzi wobubi. Ndifuna uba ke ngoku
nitsho botata into yobana xa kulolu hlobo kufanele uba sibe simgweba lihlobo luni nanku enkundleni ngaphakama utata atsho into yoba yena ubecebisa uba agwetywe lihlobo luni. Thina besicebisa uba njengombandla zesiphunda akagweje intaba axhonywe ngoba urongo into enzile rongo abantwana bahlukumezile kakhulu abantwana abadala sorry ngicela uxolo nje engawukuthi agwetshwe lo mntu lekufana botshwe ngenkomo kuphela hayi umuntu hlala phansi ke tata kuvakele hayi gwetshwe intambo hayi khona omnye utata obefuna ukubeka uba makakuthweni intombi yakho hayi makendivele hayi isigwebo nami makaxhonywe hayi yo hayi madoda umuntu uqala ebethi masenze into enje agwetshwe ejajini ayosilahwa pha ngoba udongo bamba abantu kakubi uyatsho esinye isithethe sithi hayi kuqala ubesiya ejajini ayosilahwa ngoku wayisekho indaba yokusilahwa makabonelwe indlela yokugwetywa engenye kodwa kona egwetyiwe engaziyogwetywa ngumantyi kufanele bagwetywe sithi apha elalini sizigwebele thina ndinyanisile bomama masizigwebeleni apha elalini lo mgwebo ungonje lo ndisho yokufumanisa uba nantsi koomazela nkwakwa ndivile ngoku ke ndizawuthatha isigqibo kwezi zigwebo nivele nazo mandilakhe ndicela into yobana ke uthathe amadoda athile pha nithathe lo mfana niyomxhoma ukwenzela into yobana ake amele izono zakhe. Bayethe nizokwenza njalo Nkosi. Ngiyacela ukungena umgweba ngenye indlela. Ngikhulile ngisinqashi ngiyakucela. Oyini tata mntana. Andilakhe thatheni. Ndiyacela. Wena. Bambeni. Kalele tata. Ndifuna into yobana ke uba ngabe unalo igama lokugqibela alitsho phambi koba hamba aye koyisemkhulu. Thethe baba. Bendingonoqinisa qala le crate madoda nime kahle. Qinitshwane uyafa wena. Uyathula wena ndifuna uthetha manje. Mandilakhe. My weak rate. Otulel.
Molo Landile. Ufuna ntoni ngopapa Dineo? Ufuna futhi uzondibophisa ungenaso nesizathu. Ndizoxolisa Landile. Ndandingazi bandithini, ndangakwazi ukunyamenzela, ndandisenziwa bubuhlungu, ndandicinga nguwe. So ngowena Dineo ngonxaba wenziwa bubuhlungu. Uyamka uyongcolisa igama lam, uthethe kakubi ngam, ngenxaba unawusenziwa bubuhlungu, ungandicingeli mandivakalelwa kanjani. Landile ngelibasangcola kalongoku because umenzi wobubi ubanjiwe. Oh, make uphele nje kanjalo, ukuthuleke nje kanjalo umenzi wobubanjiwe. Uthini ngegama lami elingcolileyo? Ndiyaxolisa Landile kakhulu. Yazi Dineo, mina nanhliziyo ibole njengale yakho. Futhi ngizoxolela ngoba ngifuna ukuhlala nensondo nalento andenza yona. Futhi ndinethemba into enje sozophinde yenze komunye umuntu. Ngiyaxolela Landile, ndiyabonga. Ndiyabonga kakhulu ungixolelile. Yeah. Ndiyabonga. Sasa ndiyahamba. Ndithekwini. So usale kakuhle. Uhambe kakuhle. Ndiyabonga Landile, ndiyabonga. If bengomunye umuntu bengekavela ngixolele nje kanjalo. Okay, ke dinga kusale kakuhle. But ndiyabonga. Sabamina,